Saluton, kai rebonvenon al Spelunky, la esperanta traduco. Do mi tui comenzos. Oien la muroi shangigias, kio lau la giornalo tiam okazas, citie. Do nun mi estas en la mineoi, kio estas forasitai mineoi kun multai profundai shaktoi. Kai mi povas preni citiun... Ok, do estas tiu insidilo pri kiu mi parolis la lastan fojon, kaj ankaŭ la ŝnuro kiun mi ĵetis supren aktivigis ĝin, do tial mi ne estis trafita de la sago mem. Tio estas alia maniero por eviti tiajn danĝerojn. Do, nun estas la vera levelo, la vera ludo, en kiu la levelo estas ĉiam malsama. Do, mi povas... mi ne scias kio okazos exakte. Sed, tio estas la... tial fakte la ludo estas amuza, kompreneble. Ancora ne estas multae monstroi al dangeroi, do mi estas bonchanza, mi supposas. Ok. Mi volas facte comporti tiun pokon, instata la poton che mi havis. Do, oni devas zorgi, char oni ja povas preni damagion pro farlo de tro alte. Jen kion mi prescribis post okazi ke estas monstroj en tiuj potoj. Ankaŭ tiu ŝtono fakte povis fari damaĝon al mi se mi ne atentis. Ĉu mi povas? Ne. Bone. Mi mortigis tiun skorpion, predanta araneoido. Kiu havas venenan pikilon ĉe la pinto de sia vosto. Bone. Nu, mi volis repreni tiun rokon, ĉar se mi prenas ĝin al la fino de la levelo, mi ankoraŭ havas ĝin je la komenco de la sekva levelo, kiu povas esti utila fojfoje. Do, oni povas vidi kiom da mono, kiom da oro mi akiris, kiom da valoraĵoj. Kaj jam mi estas en la levelo mineoj 1-2. Mi pensas ke mi povas preni ankaŭ tiujn musojn. Yes. Sed mi povas rajtas esti libera, mi ne bezonas kunporti ĝin, ĉar mi jam havas ĉi tiun rokon. Do estas araneo tie. Se oni pasas malsuper ĝi, ĝi falas kaj povas esti danĝera. Ili saltas al vi, sed mi sufiĉe frue mortigis ĝin, bonŝance. Ok, do tio estas alia tipo de araneo, la ŝpina araneo, kiu pendiĝas de la plafono. Kaj mi volis mortigi ĝin per mia ŝtono, sed la ŝtono estis kaptita per la araneaĵo tie, la silko. Kaj tio estas grandega araneo, kiu estas... Io prenas molto da damaggio antaŭ morti, do mi estas iom tima pri tio. Mi esperis ke ĝi ne povis eniri tien, sed ĝi ja povis. Mi ne bone memoris tion. Do estis la giganta araneo, kolose araneo, granda kiel aŭto. Ŝi kaptas siajn predojn per bluecaj retoj. Estas la retoj. Do oni povas vidi kaj la mortigojn kaj la mortojn pro la malamiko. Do nuntempe mi estas nul unu kontraŭ tiu giganta araneo, sed espereble povas plibonigi tion poste. Do mi provas alian fojon. Mi povus fakte pli facile fari tion per la butono X-o, sed ne gravas. Ok, do jen mi povas tuj uzi ĉi tiun, ĉar mi forgesis, vi eble rimarkis ke mi forgesis la nomon de tiu skeleta kapo. Sed mi pensas ke mi povas ĵeti ĝin tien, jes, por aktivigi la insidilon.
Ci mi volas usi ŝnuron por iriti en fakte mi ne bezonas ĉar mi povas atingi tiun lokon per ĉi tiu ŝtuparo. Ŝtupetaro. Bone. Ups. Ok. Foje tiuj skeletoj fakte vivas, sed oni ne povas tuj vidi tion, do oni devas esti atenta kaj se oni saltas sur ilin tuj, kiam oni vidas ilin, oni tur mortigas ilin se ili ankoraŭ vivis. Do tion oni povas fari por eviti neatenditan damaĝon. Mi prenu la sagon kun mi. Do fakte mi pensas ke la roko estas pli utila, ĉar la sago povas rompi ĝi. Alla roba ne. Yeah. Ups, ok, la regalo della ludo ancora è stiom forgesita da me. Ups. Se mi supposo che mi tui valda rememoros. Attiva essa schia mi commences. La ludo l'addon. Ci fai da? No, ok, ti ho sufficiato. Oh, ups. Bene. Ah. Mi ancora ne essa stra alerta e la giusta gettato de obiecto in CT ludo. Oni povas directi ilin in iu directo per per la clava e buttonoi tu oni setas ilin, sed mi ancora ne bone memoras exacte kiom mi prenu la buttonoi kaj tia plu. Bone. Ups. Nu, fakte mi... Ok. Do jen, mi prenis tro de tempo, se mi ancora volas provi savi ĉi tiun hundon por havi plian koron. Jes. Oh, mi forgesis preni kunporti la sagon. Ma, ne gravas. Do jen, ĝi lekas min kaj pro tio mi havas plian koron nun. Kaj la koroj estas ege valoraj, ĉar oni povas tre facile perdi la tuton de sia vivo. Se mi ne atentas, kaj mi ofte ne atentas. Do mi ne volas iri tien, ĉar mi bezonus ŝnuron por eliri, kaj fakte mi ne havas ion por aktivigi la insidilon antaŭe. Do tio estas... tio ne indas la penon. Mi pensas ke... no. Ok. Estas alia... aŭ jen. Do tiu fakte vivis, tiu skeleto. Vivante skeleto exacte kiel tiuj en viaj plej timigaj sonĝoj. Ok, mi ne scias ĉu tio... ups, ĉu tio estas veras. Ok, do mi fuŝis tion, se mi povas tiuokaze preterpasi tiun insidilon tiel. Jen kiel mi prenis damaĝon kiun mi ne devis preni. Do, preskaŭ neniam oni vere devas preni damaĝon kiun oni prenas en ĉi tiu ludo. Sed... ĉifoje certe ne. Ok, do jen la ulo kiu mi devas savi. Fojfoje estas hundo, fojfoje estas viro, fojfoje estas virino. Jen, mi savis ĝin, kaj mi pensas ke... nu, mi simple kontrolu la butikon. Aha, per ĉi tiu risorĉoj mi povas salti pli alten. Alte, se tio bonas, mi volas pli la ŝnuroj ankaŭ. Kovritoj, mi ne bone memoras kion faras tiuj. Belaj okulvitroj, per kiu oni povas vidi aferojn kiu normale ne videblas. Oh jes! Do en la muroj, ekzemple, mi povas vidi nun la ĝemojn kiuj troviĝas tie. Kaj la basbalganton... la basbalganto plibonigas vian kapablon ĵeti kaj kapti. Do fakte nun mi povas ĵeti tre forte. Ok, jen. Oni povas vidi ke mi saltas pli alte. Kaj mi ĵetas ekzakte rekte antaŭ mi. Tio estas... mi supposas ke tio estas utila. Mi povas imagi ke foje tio estas malutila, fakte, se mi ne certas. Ah, mi ne povas kunporti la muson, laŭrinde ĝi eskapas.
Mi havas kison kaj mi pensas ke nun mi denove estas je kvin koroj, ĉar mi prenis domaĝon unufoje, sed mi ankaŭ havis novan koron pro la ulo. Ups, okej. Bene, tie estas la ulo denove. Mi ancora ne bezonas preni ĝin, mi supozas, se mi... Mi pensas ke mi povas resalti tien, ĉu ne? Tio, ĉu ne? Mi devas kontroli, fakte, jes. Kio troviĝas tie? No, ne estas facile reveni ĉi tien, do mi simple preni la ulon. Simple prenu ĝin. Kaj... estas nenio tie, do mi iro ĉi tien. Ve. No, pro tio ke ĝi falis. Aŭ... ve. Ĝi eksplodis kaj multaj aferoj fuŝiĝis, se mi povas eskapi ĉi tiel per bombo. Do mi liberigis ankaŭ tiun gigantan araneon. Mi ankoraŭ ne volis salti tien. Ankaŭ tiu skeleto vivas fakte. Saltante sur malamikojn oni povas... ĉu mi ne povas? Mi povas puŝi ĝin. Oni povas salti pli alte ol normale, normala salto, sed mi ne bezonis tion tie. Ok, estas multaj malamikoj ĉi tie. Ah, jes, forgesis pri mia basmalganto, pro tio mi povis ĵeti tiun rekte. Mi supozas, ke tio bonas. Ĉu mi volas ankoraŭ esplori iomete dekstren ĉi tie? Ah, estas alia butiko. Mi volas... jes, mi volas la skatolon de bomboj, ĉar havi multega da bombo estas kutime tre utila en ĉi tiu ludo. Bone, no, mi finu ĉi tiun levelon. Kaj mi pensas, ke mi jam havas 6 korojn, ĉu ne? Tio estas sufiĉe bona. Miaj haroj stariĝas. Mi ne bone memoras fakte, kion tio signifas. Fek, mi ne atentis. Bone, estas multega da araneoj, verŝajne estas pro tio, ke... fek, ke miaj haroj stariĝis. Kio estas tio fakte? Bone. Ok, ŝajne estas nenio mia problemo pri tio. Nu, ok. Mi supozas, ke mi travivis ĝis nune, se mi ja prenis jam du poentojn... nu, du korojn da damaĝo. Ok, do tio estas altaro per kio oni povas oferti estaĵojn, vivaĵojn, fakte aŭ fakte mortintaĵojn. Sed mi havas neniujn nun. Sed se oni faras tion, oni povas akiri diversaj aferoj de la dio aŭ di... mi ne scias, diablo aŭ io tia, kiu troviĝas tie. Ke mi volas fakte mortigi tiun gigantan araneon, ĉar ĝi enhavas gluon, kiun mi povas ŝmiri sur miaj sur miajn bombojn, por ke ili algluiĝu al preskaŭ io ajn. Mi ne memoras kiam. Momento, mi volas ankaŭ mortigi tiun. Fek, estas tiom da gigantaj araneoj. Nu, almenaŭ mi povas venĝi min pro mia lasta morto, mi supozas. Momento, ĉu mi povas... jes. Saltu tien. Bone. Fek. Ok, do mi... ok, mi savis novan rolulon, sed mi tuj mortigis ĝin. Jes, bone. Ok, mi pensas, ke tio estis la lasta giganta araneo. Mi pensas, ke malgraŭ tio, ke mi mortigis tiun... fek.
Ok, mi nevo la spiegare di un questo, non c'è questa scuola, ferro che io a casa. Ci mi provas... ne... ci mi provas... salti... mi nevo la stima. Pardon, mi... mi perdis mian penson. Ok, se mi ama essa stroma frue, do mi deva simple... accetti Ion rapide. Ups. Ma giusto il bottone. Ok, fuggi. Fuggi. Mi ne certas exacte che mi accettis. Ah, saluton, mi estas la tunnelisto. Mi fossis sparvoian tunnelon, sed granda shonego blocas la voion. Ci vi povas doni a mi bonbon por for explodigin. Yes, mi havas multega da bomboi, do tio estas ne... tio estas problema, danko, vi ne bedaurat. Ma mi pensas che tio... a mi ne pone memoras kion tio signifas. Eble, mi povas tui iri al... questo giangalo? Yes, lo giangalo. Pos chiami mojo, se mi è certas. Do nun mi estes en la giangalo, ca estes aliai monstro tipoi. Exemple la Chan-Shi. Chan-Shi. Ci diu sen riposa zombio, attacas homoin por sorbi ilian viv energion. Ok, bon chance tiu scheletone vivas. La tia estes timiga. Ok, estes la hundo tie. Morty, mi chiedas, estes sia nomo. Sia nomo. Mi ne provas facile reveni, do mi prenos gin iam. La problema estes che se oni metas gin ie, ien, gin è plus facile, ci comenzas marci, o meni, cai provas facile. Mi ne havas la monon por aceti ti dungi tondor, la helpisteo, la helpiston. Do tiel oni ĝi povas trovi diversajn danĝerojn kiuj povas mortigi. Fakte mi volas oferti ĝin. Do jen, mi havas kapon, mantelon por ĝi, pro kio mi povas ŝvebi anstataŭ fali rapide. Tio estas ege helpa kiam mi estas alte ie. Ash, mi pensas che ti ho fatto sì, anzi, mi ne vado a resto, mi simple provo a smetti i bonbon tie. Ho finito, casas. Non mi lascia, eh? Oh, yes! Ah, yes! Estas la fusilo en tiui tombeoi. Cartoccia hailo fusilo con la norma calibro de dec hoc como 5 millimetroin. Cai, gi estas ege forte facte por mortigi malamicoin. Jen. Faras multega da damaggio, kai. Estas facile venki la plimulton de malamikoj tie. Fakte tiu ankoraŭ donis problemojn al mi. Ah, fek, mi havis tiom da... havindaĵojn. Nu, ne gravas. Do, jen la ludo. Spelunky, mi esperas ke vi ĝuis tion. Mi certe ja ĝuis. Ĉu tio estas kio okazis pro la bombo kion mi donis? Estonta loko de la ŝparvoja stacio. Renkontu min je la fino de la minejoj, se vi volas helpi la tunelistoj. Mi jam helpis ĝin iomete, sed mi supozas ke povas esti pli la helpo poste, por ke ĝi povu fari tiun fosi tiun tunelon. La kio estis la nomo, la tempo ŝpara, la ŝparvoja stacio. Ok, nu, dankon pro via spektado kaj ĝis alia fojo.